Николай Толстиков атаезлэн сюресэзъя вамыштӥз. Воргорон механизаторлы дышетскиз, табере уен-нуналэн сямен бусыын, али валамон комбайнэн ужа. Куазез милям сётэ ужаны пока. Урожай ӟеч сётэмын. Комбайн дырын-дырын подводить карылэ кудэ. Ну, печи-печи устраняем ачимес. Яр валамон люкаськем ю-тысеныз лымшор ёросъёсын ӵошатскыны уг быгаты. Татын гектарысьтыз 18 центнер пала люкаське. Вавожын соос ю-нянь калтонъя шаерын нырысетӥ луо, гектарысьтыз туэ 35 центнер басьтӥзы. На сегодняшний день ещё не все зерновые у нас созрели, в то время как южные районы уже скоро будут заканчивать, у них все зерновые уже подошли, а у нас некоторые фермера до сих пор ещё не вышли на уборку по причине вот недозревших хлебов. Яр ёросын тужгес но ӟеч ю-тысь люкаське «Прогресс» возёсын. Татын туэ гектарысьтыз 26 центнерлэсь уногез басьтыны быгатӥзы. Эштос 2008-тӥ арысен кидысэн ужа. Кулэяськисьёс доразы быдэс элькунысь вуо. Туэ татын выль кеносъёс пуктыны кутскизы, соос сизьым луозы. Котькудӥз 1000 тонна кидыслы чакламын. Туэ ми кутским юн зэк стройкаосты, со самой кудӥз милем юн туж уг окмы вал, со выль склад пуктӥськом, кытын ми чакласьком возьыны семенной семенаосты на 1000 тонн. Милям складъёсмы вань, но со ичи, колхоз зэк, и милям основноез мынэ зерно вылысь и йӧл вылысь, солы ик со милем но кулэ для хранения. Ю кеносъёссэс туэ ини ю-тысен тырмытыны кутскозы. Чакламъёсъя, Яр ёросын ог-кык арня пала нянь калтон ужъёс мынозы на. Секыт югдур, шуо, ужасьёсын но техникаен. Основная проблема — это кадровый голод. У нас многие работники уже пенсионный возраст, предпенсионный возраст, молодёжь не остаётся, техника на сегодняшний день дорогая. Ну, как можем, обновляемся. Из энергонасыщенных, из крупной техники в нынешнем году ничего не купили. В прошлом году вот покупали трактора, покупали крупные БТЗ, вот. Нош оглом шаермес басьтоно ке, туннэ нуналлы 76 процентэз ю-тысен бусыос бушатэмын ни. Нянь мийымен ӵошатыса уногес люкаське. Туннэлы кеносъёсы ӝыны миллион тонна тысь вуттэмын ни. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».